Bu videoda Optimist elektrikli şöminelerin bakım ihtiyacını anlatmaya çalışacağız. Şu anda gördüğünüz model Albany modelidir. Gördüğünüz efekt normal çalışma şartlarında gördüğünüz alev efektidir. Kumanda vasıtasıyla kapatıyorum şömineyi öncelikle. Çekmecesini açtığımız zaman önce bir su rezerv haznesi görüyoruz. Bakım için öncelikle buhar yönlendirme ünitesini çıkarıyorum. Bu plastik bir malzemedir. Rahatlıkla lavaboda yıkanabilir bir elemandır. Bu fırça vasıtasıyla bu kısmından temizlenerek kireçlenmeden oluşacak kireçleri temizleriz bu vesileyle. Gördüğümüz ünite ise buharlaştırma ünitesidir ve önemli bir ünitedir. Bu ürünü normal şartlarda haftada bir kireçlenmeden etkilenmemesi için bakıma tabi tutmamız gerekiyor. Bunun için de bu fırça yardımıyla gördüğümüz metal plakayı temizliyoruz. Aynı zamanda conta kısmını temizliyoruz. Dibinde partikül olarak herhangi bir kireç kalmış ise burada gördüğümüz elektrik bağlantı soketini sökerek alttaki 2 adet kırmızı kısmı gevşeterek bu üniteyi dışarı alabiliyoruz. Ve bunu yine lavaboda suyunu boşaltarak temizleyebiliriz. Yine fırça vasıtasıyla temizlikten faydalanabiliriz, kurulayabiliriz. Alt tarafa su gelmemesine özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü altında yine elektronik bir aksam vardır. Dolayısıyla bir lavabonun içerisine suyla temas edecek şekilde koymamamız gerekiyor. Temizlik bundan ibaret. Yine aynı şekilde montajını yaparak, kablosunu takarak işlemi tamamlayabiliyoruz. Temizlik yapmadığımız durumda ise bütün bu plastik aksam, gördüğümüz yanan ampuller ve onun altındaki tutucuları kısa zamanda hasar görecek ve ürün kullanılamaz duruma gelecektir. Bunu ne biz ne sizler istemeyeceksinizdir. Dolayısıyla bu bakım özen göstermemiz gereken bir işlem olarak karşımıza çıkıyor bu ürünle ilgili. Evet.